Jangan nangis, Oci. Mama bikin obat, Oci. Aku lagi bikin obat buat si Nyemon. Lihatlah tuh. Batuk, Nyemon. Kita bikin obat dulu ya. Jangan nangis. Mama mau bikin obat ya buat si Lemon ya. Kenapa kau nangis? Mau keluar? Nggak bisa, becek. Nanti kita keluar ya. Oke, kita bikin obat dulu buat Nyemon tuh. Bengek tuh, bengeknya kambuh. Bengeknya kambuh, saudara-saudara. Bengek tuh, bengek. Siapa yang bengek? Nyemon bengek tuh. Hah. Nyemon bengek. Kita kasih obat dulu buat Nyemon. Jangan nangis. Kita bikin obat dulu. Obatnya kunyit kita bikin. Bengek dia, Bo. Oh, kenapa dia bengek? Udah di ini induk kunyit. Kita giling ya, Mon. Ini kekecilan ini. Kekecilan ini, nak. Asal deh. Pakai ini kah? Ini kotor. Ini udah pernah bikin kunyit tuh, udah berudul. Kebanyakan. Kita kasih air matang ya. Air matang. Biar bisa ngegiling. 1,5 sendok. Jangan bengek kok, nak. Tuh, kita giling dulu. Kita tambahin ya. Jatuh jatuh. Jangan nangis, oi. Ya, oke, Nyemon.
bertahap. Kurangi dulu.
putih jangan gonggong. Putih no. Mau gonggong. Si Lemon mau, udah mudah-mudahan dia mau minum ini. Kasih ini dikit. Kasih garam dikit. Naiman. Kasih jeruk nipis. Potret. Oh no. Berat aja tuh. Tumpah. Mana? Mana Panyaman? Serat, Bo. Anakku bengek itu. Ini kunyitnya di itu. Kunyitnya diparut, di blender. Naimon.
Bengek. Sini nak. Kami ya. Mama kasih obat kamu. Jangan nangis, Oci. Sini sayang. Duduk. Mama kasih obat ya. Oke. Mama kasih obat ya nak. Dem, stay. Sini Emon. Emon sini. Mama kasih obat dong. Biar nggak batuk. Kalau bengek tuh mau diobatin. Ini bengek nih, kamu bengeknya kamu. Duduk. Diobatin ya nak. Kalau diobatin tuh mau, jangan biar nggak bengek. Diobatin ya sayang. Harus mau diobatin biar nggak bengek. Minum ya. Ini kunyit. Minum obat dia pintar kan nak, biar nggak bengek ya nak. Bengek dia nyemon putih. Nah enak kan obat ya sayang. Bengek itu kayak gitu. Nah pintar dia minum obat. Pintar sekali dan anakku mah. Pintar sekali dia minum obat. Anak mama pintar. I love you baby. Biar nggak bengek ya nak. Biar nggak bengek ya sayang. Mana mama mah pintar ya nak. Kunyit, biang kunyit. Nah enak ya sayang. Pintar sekali anak mama beb. Anak mama pintar sekali mak. Biar nggak bengek ya nak. Minum kunyit, good for you, yes. Nah, mau kau Ti? Lapi baby. Biar nggak batuk ya sayang. Enak kan? Healthy, organic. Healthy, organic. Lagi. Healthy, organic. Organic. Biar ganteng, biar sehat. Nah, one more. Nah. One more ya. Bengek ya nak. Aduh, gimana sih ceritanya kok bisa bengek? Nah, lagi. Healthy, good boy. Emang mah pintar minum obat. Jangan dibuang, nanti kunyit semua. Nah. Anak pintar nama Nah. Lagi kah? Sedikit lagi sayang. Enak kan? Nanti lagi ya. Healthy. Jangan dibuang. Nah. Jangan dibuang ma boy. Nah. Good. Itu vitamin itu obat organik gitu. Mau kau Ti? Kamu bengeknya. Aduh, si ganteng-gantengnya mama ini. Nanti lagi ya. Nanti malam lagi ya nak. Si ganteng-ganteng ini, tahu kau Putih? Si ganteng-ganteng ini. Si ganteng-gantengnya mamaku Putih. Aduh, lumayan ya, bisa makan. Mau Oci mau? Minum obat. Pintar sekali dia tuh. Ini kusimpan nanti buat dia. Bengeknya kambuh, penyakitnya bengek. Aduh, bengek. Gimana sih bengek? Jangan ada bengek toh nak. Mama simpan dulu ini nakku. Kemana aku simpan ini? Jangan ada kau bengek nak. Nanti kau minum lagi. Mau Koci? Nanti ku simpan lagi ini.
bengek-bengek. Kenapa itu bengek-bengek? Apa obat cuci? Mana itunya mama? Plastik, nggak ada plastik. Mana plastiknya mama deh? Mama simpan deh ini ya. Nggak ada plastik. Nanti buat dia. Satu gelas nanti buat dia. Tapi aku bisa minum juga sedikit. Aku minum dikit. Nanti buat dia lagi. Lumayan ya sayang. Bersihin dulu nih. Bersihin dulu, udah dicuci. Nanti buat dia lagi sore. Kita simpan ya. Mau Koci? Koci mau? Mau kah? Mau? Ya tunggu aku bikin lagi. Bikin lagi. Ininya masih ada. Aku mau harus giling ini. Giling lagi. Tunggu ya Nang. Itu si bengek itu udah mana dia, baru sembuh, itu harus sembuh dia itu. Aku giling lagi yang ini. Giling lagi. Mama bikin kunyit aku. Si itunya bengek ya. Siapa namanya itu? Si Mama. Kenapa harus ada bengek? Kasih air matang aja. Ini yang tadi digiling lagi. Maksudnya kalau bikin kunyit ini berkunyit-kunyit semuanya. Berkunyit semuanya. Lihatlah itu berkunyit semua. Lihatlah kalian ini.
udah bergetak kunyit semua, lihat tuh. Ini biang kunyit, ini induknya. Blender lagi sampai habis airnya. Sampai habis patinya. Biang kunyit kayak gini, biangnya. Kasih blender lagi. Kasih air matang ya. Tambahin air. Air matang, langsung minum ini. Saring lagi. Banyak dapat, tapi ininya kotor semua ini. Lihatlah ini saringan apa blendernya berkunyit semuanya. Apa ngeluarkan ini ya? Ada yang bisa tahu ngeluarin ini apa kunyit? Ini lihatlah ini berkunyit semua ini, udah berkarat ini kayak karat. Kita saring lagi. Tuh. Banyak dapat.
Bengek kau Nyemon. Kambuh lagi Nyemon. Jangan bengek-bengek nak Disaring sampai habis saringnya. Satu kali lagi. Oke. Satu kali lagi kita blender. Wah. Kita blender lagi sampai itu. Aku kalau pegang sesuatu kalau nggak jatuh nggak iya dia. Jatuh dia. Satu. Jangan langsung banyak air. Ya kayaknya Nyemon. Tambahin air. Banyak dapat. Kita saring lagi. Bolak-balik saring. Disaring, dibolak-balik, disaring lagi, disaring lagi.
Udah ya, ini yang terakhir ya. Apa Ci? Apa Ci? Mau obat putih? Mau kok obat putih? Mau? Ya, lihatlah ini. Dapat sebaskom tapi aku semua kena kunyit. Kena kunyit semuanya. Kita bisa minum ini ya. Kita bisa minum ini. Tadi ada ampasnya keikut. Kita simpannya di mana ini, Nak? Nanti kuning itu, apa namanya kuning? Jangan pakai ini, nanti kuning. Nanti menguning ini. Cuma sebentar aja langsung lengket. Oke. Selesai. Oh, lepot semua, Nak. Lepotan semua, Nak. Oh no. Lihatlah ini semua belepotan. Iya. Oke, iya. My God. Kenapa ini? Aku mau ini. Aku mau minum ini. Mama mau minum. Mama mau minum kunyit. Kunyit. Oh. Aku mau minum kunyit, Mama. Tunggu nih, Mama. Di situnya, Mama. Lagi mana, Mama? Mama cuci dulu nih. Sebentar. Oh, no. Langsung dicuci, langsung. Berkunyit semuanya, Mon. Berkunyit semuanya, Mon. Jangan nangis. Ini berkunyit semuanya, oke. Langsung dicuci, tapi berkunyit juga. Tunggu ya, Nak.
berkunyit ini. Oh lala. Astaga. Duh. Lihatlah kalian itu, tanganku berkunyit semua. Tangan mama berkunyit semua. Hah, kita minum jamu. Kita minum jamu ya. Lihatlah gelasku, woi. Baru aja aku pegang udah langsung kunyit isinya. Oh, no. Ini biang kunyit. Aku juga butuh ini. Aku minum 1 gelas. Ma Koci. Tunggu ya. Ma Koci. Koci mau? Kita kasih itu. Kita kasih garam dikit. Oi. Nanti kita simpan, kita kasih anak-anak. Aku mau ini. Aku kasih anak-anakku. Aku kasih situ si Oci. Oci nah. Aku minum dulu ini. Aku minum dulu, oi. Ini kita minum dulu. Satu kita minum. Deh. Ini asli nggak pakai gula, say. Anak-anakku ku kasih. Oci mau Oci. Nah, minum obat. Sini. Oh lah. Kenapa diserat? Kok serat dia, boy? Kenapa kamu serat? Noci. Oci sini, mama kasih obat. Jangan nangis kau. Kamu kasih obat kau. Mama kasih obat. Ini kenapa ada di sini? Beh. Sini.
Duduk sini. Beh. Sini, mama kasih obat. Sini, mama kasih obat. Mau obat sini? Enak. Kalau mama, kasih obat dong aku, mak. Kayak si itu, si itu sini, mak. Nah, obat ya nak. Biar sehat ya nak. Enak. Obat ya sayang. Emon batuk-batuk. Good boy. Makan obat ya sayang. Cuma ganteng-ganteng nih saya kasih Emon ini. Obat ya nak. Obat. Iya. Dimakan, jangan dibuang. Hahaha. Mama makan kan? Mama minum kan? Nah tuh. Vitamin. Enak kan? Emon pintar makan obat. Pintar mama makan obat, minum obat. Kakak mau nggak? Nah. Kakak mau nggak? Jangan dibuang. Pintar, anak pintar. Enak kan? Mana si kakak? Dogi. Lagi. Enak kan? Mama juga minum. Putih mau? Mau kan? Mau ke Putih? Putih mau. Enak kan? Pintar anak mama itu. Sekalian pintar ini semuanya. Sekalian ini pintar. Aduh, mau ke Putih? Pintar. Mau ke anak? Nah, si Uti lagi. Mana Uti? Enak Uti. Mana kakak? Mau ya Uti? Enak tau Uti? Obat Uti? Nah Uti, sini Uti nah. Sini. Sini, diam. Makan obat. Enak tau, Oci suka. Enak. Enak kan? Bingung. Apaan sih? Diam kau. Enak kan? Itu obat, itu vitamin ya. Vitamin nak. Apa sih? Ini jangan dibuang, weh. Jangan dibuang. Ini vitamin. Ini vitamin, Putih. Sini, minum vitamin kau nak. Sini. Aduh, rusuh banget dah kau nih dah. Nah, cepat biar ganteng kau nak. Cepetan. Cepat sini. Kamu kan suka ini ya, suka muntah-muntah. Mungkin dia punya penyakit apa itu, nggak tahu dah aku. Sini. Duduk kau. Duduk. Dikasih obat sama mama tuh, vitamin ya. Jangan lari, itu vitamin. Jangan dibuang, itu vitamin.
Minum. Mama minum, lihat tuh mama minum. Lihat mama. Lihat tuh mama tuh, si Oci pintar. Kunyit. Organik ya. Enak kan? Enak nggak? Lemon. Itu lemon bengek. Diledekin. Jangan kau bully. Nggak boleh dia. Nggak boleh dekat mama. Jangan gitu kau, Oci Putih. Jangan kau bully Putih. Kan obatnya ini, makanya minum obat. Si Oci pintar. Minum obat. Asuh nak. Asuh. Jangan dibully. Awas, kita mau minum obat. Makan. Awas dulu. Udah kamu kan, ini pintar ini minum obat. Cemburu. Ini pintar ini minum obat nih, si lemon pintar sekali. Nah, pintar. Enak kan nak? Putih cepetan. Kamu aja nak. Putih minum, biar ganteng Putih. Cepat Putih. Nah sini. Dia suka muntah-muntah itu, Nah Putih. Gimana batuk nak? Kamu aja nak mama sama si Nyemun ya. Sini kau minum aja satu-satu ini. Biar ganteng, biar nggak muntah-muntah. Enak, jangan dibuang. Jangan dibuang, enak. Enak kan? Tuh. I love you. Pintar kan? Jangan dibuang. Kalau dibuang itu obat ini, obat. Vitamin enak. Vitamin enak. Nah, tuh. Nanti jalan-jalan kita. Nanti mama kasih fish. Fish. Bukan fish. Fish. Nah. Putih. Jangan dibuang, itu vitamin, itu obat. Biar nggak muntah-muntah. Enak kan? Tuh. Satu lagi. Mama suka lihat tuh mama minum, lihat deh. Tuh lihat lidah Maya tuh. Lihat lidahnya mama minum obat, pintar. Lemon pintar tuh. Udah sembuhkan si Lemon. Nggak bengek lagi kan? Gimana si Lemon bengek nak? Lemon bengeknya gimana nak? Gitu kan si Lemon bengek? Kamu nggak bengek, tapi muntah. Ini enak vitamin ini, ya. Nah, coba. Habisin cepat. Kakak mau nggak? Satu lagi. Satu lagi. Lapi mama. Enak kan? Ini satu lagi, nanti makan fish. Nah, satu lagi. Kasih kakak. Jangan. Satu lagi. Nggak usah kau ikut jalan-jalan kau ya. Gak usah ikut jalan-jalan. Nah, Oci aja. Nah, Oci mah pintar minum obatnya nak. Nah tuh. Tuh, pintar Oci mah. Oci mah pintar, tahu kau? Kamu terus nanti kita jalan-jalan ya. Nah, tuh pintar dia si Oci mah anak mama tuh si Oci sama si Nyemonya. Tuh boy, laki mama. Anak mama ini semua nih. Dah. Jangan dibuang nak. Dah. Pintar. Alapi Nyemon. Si Nyemon pintar. Si Putih mah culun itu, si culun itu. Udik banget dia tuh, udik. Udik sekali dia itu main. Enggak cuma. Udik si Putih tuh. Nggak mau minum obat tuh, udik. Si Nyemon mah ganteng, pintar. Oci mah pintar.
Si Nyemon pintar. Si Oce anak mama. Nyemon anak mama. Si ganteng-ganteng pribadi. Si ganteng-ganteng ini kunyit-kunyit semua tanganku nih. Si ganteng-ganteng ini semuanya. I love you, my boy. You love my mama. Mama. I love my mama. Love you. Si gantengnya mama kau kan nak, anak mama kau kan nak. Si Putih nggak usah ikut jalan-jalan dia besok tuh, nggak mau minum obat dia tuh, nggak mau minum vitamin. Ini mah anak mama ini, pintar aku ini, pintar minum obat. Love you. Shake hand dulu nak, shake hand, shake hand. Good boy banget, terkencing-kencing itu. Kencing, aduh terkencing-kencing dia. Dia mah terkencing-kencing itu, lihatlah udah kelakuanmu tuh, udah kencing dah kau di situ, lihatlah kelakuanmu tuh, lihatlah itu. Jangan pipis di situ nak. Oh kamu tuh penyakitnya kayak gitu, penyakitnya kan gitu. Udah ya, anak pintar semua ya.